Kua noho mātāmua ko ngā nekenekehanga, kua noho mātāmuri ko ngā kupu, koirā tā Mauriora Kingi, kaiwhakawā tautōhito nō Te Arawa ka whakawā i Te Matatini i tēnei tau. Kua aua atu i te 20 tau a Kingi e whakawā ana i te taumata ā-motu, me te aha e hīkaka ana tōna ngākau ki te whakataetae e kainamu mai nei. Ko wai tō tino kapa? Aua, aua, kāre he kōrero. Kāre he kaiwhakawā kapa haka tautōhito ake i a Mauriora Kingi. 92 i tu au i Ngāruawāhia i roto i taku kapa. Ana, 94 ka tīmata, ka tīmata au ki te whakawā. Mohoa noa nei kua whakawāhia e Kingi ngā matatini katoa. I ōna wā i whakawāhia ai te haka, te mōteatea, te whakawātea me te kaitātaki tāne. Ngā rōpū o te o ērā wā, o te tau 94, ā, āhua, kātahi anō ka tīmata, āhua tapepe nei, āhua ngoikore nei, engari i tēnei rā, oh, ka nui te māia, ka nui te, ā, ka nui te mataku. He whanaketanga e matapaetia ana ka tipu anō a tērā wiki, heoi atu i te whanaketanga o te kapa haka, Kua kitea hoki e Kingi te tipu o te wairua whakataetae i roto i ngā tau. Kua kaha ake te whakataetae i waenga i nā tamariki, kai te kite ake he ko te ko te aro nui ki nā whakanekeneke ka mahue te whakaaro nui ki nā te aro nui ki nā kupu. Ko tana tūmanako ka huri anō te tai, ko te whakatōpūtanga o ngā piro mō te reo ki te whakatōpūtanga mātāmua, heoi he tohutohu anō tā Kingi Ki ngā kapa. Mā nā kupu e tohu me aha koe. Mēnā e mea te kupu me titiro whakarunga, me titiro whakarunga. Ko ētahi he kōrero mō Ranginui kei te titiro whakararo. Nā, ērā, ērā mea katoa. E takahia mai te Ariki Hautara ki Āpiti ki tua ki Tāwhanga. Inā rā e 26 katoa ngā kaiwhakawā ka whakawhāiti mai ki Ōtautahi a tērā wiki, heoi kua tīmata kē te whakawā i te reo ā-tuhi o ngā kapa. Kereama Wright, Te Karere.